väravast peab teadma ka, et sa võid selliseid liigutusi teha, et kui üldse valmis ei ole, siis võid seal väga kergelt omale panna. Aga siin lasi praegu kohtunik läbi. Stoikov hetkel, et oli sulu seis. Tuli ja Stoikov mängib selle karistusalastega. Masnov lööb ja lööb üle nopilt, nii et rikošetist ja nurga löök, nii et Masnov näitas oma ohtlikust. Pole teda teisel poolel ega kava poolel väga palju näha olnud, aga tuletame meelde, et Ekvadori vastu lõi ta 1-1 viigivärava ja Türgi vastu 1-0 võiduvärava, nii et see sama number 9 ning piiraja saab seal viimase lõelise. Dimitrev saab jõudis vahele ja nüüd järgmine nurga löök. Ja kõige kõrgemal on jälle seal üks Makedoonia mängijatest, aga õnneks lööb ta jäägerile jalgadesse. Jääger ei raiska aega, lööb palli kõrge kaarega minema karistusalast. No, nurga löögid on, ja trahvi löögid on praegu seisus ka väga ohtlikud olnud. Oleme jäänud taas täpselt väikse surve alla. Taaskord on pall karistusalast. Ei saa seda kõige löödida. Seis on 1-0. Lõpuks ometi pääseb löögile number 4 keskkaitsja Kotse Sedlovski, kes lööb oma 6. värava koondise eest ja see surve tõi lõpuks vilja, kus kolmel järjestikusel üritusel ei õnnestud veel palli lüüa välja karistusalast ja lõpuks, mis tulema pidi, see tuli kahjuks. Jah, nagu enne öeldud, et see oli esimene poolek ja natuke ei oli probleemiks, et ei suudeta seda palli karistusalast välja ja praegu see oli nurga löögi järgne olukord ja 1-0 Makedooniale. Siit saab see alguse. Lazarevski annab selle palli karistusalasse ja kõik mehed jooksevad kas pallist mööda või löövad pallist mööda ja lõpuks ei ole mingit probleemi sellel. Jaa, et see seldeldus just, et sealt esimesest ja teisest meest läbida, ütleme, Stjopal oli võibolla natuke raske seda ära lugeda, sest sealt aga Teemere ebaõnnestunult. Jaa, et Raio ka seal nagu läks sinna duelli, aga millegi pärast ei sõutnud seda palli.